فراسي هي تحية تحية الجمهورية. هيا اليويو كل نهار يمس يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت me llama تلقاني نكتب أغنية. La primera frase هي تحية تحية الجمهورية. Nos llaman los gatos pardos, tu sistema radical, tú mismo quien lo creaste. Fuimos tus bastardos, somos los hijos del mal. Nos diste ganas y fuerza para poder transformar todo lo que es importante y en todo nos da igual. Quedamos con lo justo, ético, moral, ese poco necesario, natural, real, nada artificial, prendiendo fuego a tu mundo y conservando lo esencial. Tu rollo protocolario, la verdad es que me la suda. He perdido tanto estrés que ahora me sobra paciencia para ser el nuevo Buda. 3 pasos de té saharaui, música y cannabis y luego un poco de yoga. La fórmula nunca falla, vivo corrigiendo fallos y aprendiendo de errores. Mira mis patas de gallo, mi piel se arruga, maldita sea carajo. No puedo ser un mecenas si tengo la lengua muda. Y aquí hubo una confusión en el beat, ¿verdad, Rafa? Perdonadme, hubo una confusión, así que vamos a volver atrás, ¿vale? No era este el tema, lo siento. Bueno, ya va la que Rafa. Sí, sí. Dale de nuevo, sí, ya me di cuenta ahora. Perdonadme, vale, ahora volvemos con el tema de antes. Perdonadme, no llevo aquí anotado los beats que lo preparamos antes y me olvidaba el orden. Va, Rafa, cuando quieras. Ok, esto más bien es abogados de esta tierra. Contamos VKR, Islam hijo del desierto, Galicia Conexiones, Torrejón. علمي بيها يا الأمية صحراء واحدة وحدانية في المناطق والمدن ولا تنسوا البادية من السمارة إلى العيون بجميع الساقية حمراء وادي ذهبية ود الصحراء ما كنت تامة يا ربي لا فرقت لاما انت معاهم والله معانا pero no cambias de rama en este gran golpe de estado la tierra nos necesita nosotros sus abogados de la rima bien armados dictador serás juzgado demandado maltratado somos la voz de violencia genocidio corrupción estamos en una era donde no hay ni razón. Primero va el petróleo y luego el corazón. Lo saben en el Sahara y también en Torrejón. La tierra se muere, la vida es una celda con el sol como linterna. El mundo es un retrete y los humanos son la mierda. Así que por favor, tiraría de la cisterna que el cielo está llorando y la natura está muy enferma. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Discúlpame por lo de antes, ¿vale? Tenemos tiempo aún, ¿no? ¿Qué dice la organización? ¿No tenemos, no? Sí, perfecto, vale. Pues dale la siguiente. Nina Simone en el aire. Y cuando habla Nina Simone todo el mundo ponga la mano en el aire. Esto es uno de mis primeros temas. Principio de los 2000. Quisimos hacer una movilidad así, desde Porreño, que decía, con Farman en el pit, dice... شوف انت شوف الجوع الحرب والخوف شوف رجال موجوعة ثم السيدة والشوف ورجال الجزائر لاجئين ورد اللوف ما تركبش الحسان السادس هو الحروف جناكو في عنان اللي قال لنا معروف شوف انت شوف الجوع الحرب والخوف شوف رجال موجوعة ثم السيدة والشوف ورجال الجزائر لاجئين ورد اللوف ما تركبش الحسان السادس هو الحروف جناكو في عنان واللي قال لنا معروف quisiera nacer ciego por no ver tanta injusticia ser humano es un juguete no domina la avaricia le gusta y le encanta saborea con delicia cree nacer en el país de las mil maravillas como quien como la Lidia dale un arma al niño verás como se vicia nace hombre de guerra o mafioso en Venecia todos lo sabemos el mundo está jodido muy mal repartido donde te gusta vivir en Somalia o en Suecia te quieren elegir la verdad es que no me lo creo yo solo observo cuento y cuento lo que veo veo comparo las vidas como en doble cara ماني باغي الحرب تكفر رجال العمارة entré para vivir no para vestirme de Zara pero tuve que sufrir marcado por la nostalgia dejar familia atrás kilómetros de distancia cuando más dinero más crece la ignorancia líderes del mundo me robaron mi infancia madre de la tierra hoy pido tu paciencia pronto volveré seré un hombre de provecho volveré a ser tu hijo y mamar de tu pecho la vida es una celda con el sol como linterna el mundo es un retrete y los humanos son la mierda así que por favor tiraría de la cisterna que el cielo está llorando y la natura está muy enferma شوف الجوع الحرب والخوف شوف رجال موجوعة محمد السيدة والجوف ورجال الجزائر لاجئين ورد اللوف ما تلقى بشي الحسان والسادس هو الخروف
جناكم في عنان واللي قال لنا معروف. شوف انت تشوف جوع الحرب والخوف. شوف افريقيا موجوعه حماس سيداوي شوف موريتانيا الجزائر لاجئين وربط ندوف. ما تنكبش الحسان والسادس هو الحروف. جناكم في عنان واللي قال لنا معروف. سبحانك يا الحي الغيوم يا غاديني في الوجاده. فرج حق الله على ذو القوم ومرق هم الحماده. واسخذ ذاك السادس ملعون كما ثمودا وعاده. والي لجنات الفردوس شعب الصحراء والشهاده. متن في الجيش الايمان متن في الشعب الاراده. واعطينا الاستقلال التام كل الوطن والشهاده. Gracias Ciudad Real, dicen que nos quedan solo 5 minutitos. Os voy a pedir ahí una ayuda rápida, ya que no tenemos más tiempo para lo que teníamos pensado hacer. ¿Os importa, ya que estoy aquí, voy a aprovechar? Si yo digo Sahara, tú dices libre, hermano, que es mi causa y esa es mi razón de vivir. Sahara, libertad. Sahara, libertad. Sahara, libertad. Sahara, libertad. Palestina, libertad. Palestina, libertad. Palestina, libertad. África, libertad. Mapuches, libertad. Mundo, libertad. Cada una de vosotras y vosotros, libertad. Gracias. Con último tema nos despedimos, ¿vale? Si puedo poner ayer y hoy, Rafa, y nos vamos con esta o Omega, como tú. Ayer y hoy, va, ayer y hoy, va. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Nos llaman los gatos pardos, tu sistema radical, tú mismo quien lo creaste. Fuimos tus bastardos, somos los hijos del mal. Nos diste ganas y fuerza para poder transformar todo lo que es importante, en el todo nos da igual. Quedamos con lo justo, ético, moral, ese poco necesario, natural, real, nada artificial, prendiendo fuego a tu mundo, conservando lo esencial. Por rollo protocolario, la verdad es que me la suda, he perdido tanto estrés, ahora me sobra paciencia para ser el nuevo Buda. 3 pasos de Sahrawi, música, cannabis y luego un poco de yoga. La fórmula nunca falla, vivo corrigiendo fallos, aprendiendo de errores. Mira mis patas de gallo, mi piel se arruga, maldita sea carajo. No puedo ser un mecenas si tengo la lengua muda. Tu falsa libertad, tu ley de mordaza, a mí me tortura. Tienen mi alma rota, es un círculo sin fin, es un fin al Capicúa. Viva la República. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Dame solo un motivo para creerme lo de Obama. La riqueza de este mundo ni sangra ni se derrama. El problema es el reparto, 3-4 del panorama. Viene vestida de blanco y se presenta como dama. Su nombre es la corrupción, droga, política, fama. Centros con luces de neón y coches de alta gama. Generación y degeneración, sociedad suicida. Facebook es un gran hermano donde controlan tu vida. Bienvenido, bienvenida, este pobre mundo roto donde crecen más ortigas y menos flores de loto. Que a mí el tiempo me mata, el futuro me agobia, el pasado me ata. Vivir el presente, de eso se trata. Los humanos son ratas, las ciudades son cloacas, la comida viene en lata, el agua distrata. Ser humano ha perdido sus valores. La experiencia es el nombre que damos a nuestros errores. Luchamos por ser mejores, olvidamos lo correcto. La dignidad autodefensa para creernos más perfectos. Yo sudo en mis directos y mis gotas de sudor son la lluvia en un desierto. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Ayer y hoy, yo كل نهار يا مثل يومي cada día. Seguiré haciendo rap hasta que la muerte me pilla. والوقت اللي الموت ما ياما تلقاني نكتب اغنية. La primera frase هي تحية الجمهورية. Libertad para cada uno, ¿ok? Viva la República Independiente de cada una de vosotras y vosotros. Viva el pensamiento. Jóvenes.
Música y palabra somos tres cosas que si las juntamos ganamos el sistema. Encuentro de jóvenes, acá hay música, acá hay palabra y sobre todo sonrisas que son gratis y eso jode el sistema. Por lo tanto, antes de irme solo deciros: ONG es una mentira, más falso que el Waka Waka, el Piqué y la Shakira. Tú vigila quien te mira, quien te abraza, quien te esquiva. Somos hijos de la selva en esta vida bien jodida. Una rabia contenida, aunque ando con un fado. Nido de paloma blanca reside en mi tejado. Cada día, cada noche, yo rezo por quien luche, quien me cuide, quien me escuche. Y aunque vengo confiado y avalado por mis tablas, que tú nunca subestimes el poder de la palabra. Podrán tener misiles, podrán tener bombas. Nosotros tenemos la palabra. Muchísimas gracias. Sahara Libre, memoria de Flitox. Gracias.